gua nemuin Mbak Samin. Iya kan? Tahu? Betul banget. Betul. Iya, udah sana aja. Udah, ayo, ayo. Lu diem sini ya. Bang Samin. Bang Samin. Duit nih. Bener kan apa yang ayah bilang tempo hari? Bang Samin mendingan ngompreng aja di pasar daripada main judi. Betul, Bang Berobat. Kasih duit. Makasih ya. Iya, Makasih, Be. iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, pulang. Hati-hati tong ya. Waduh. Awas, gua bilangin orang tuanya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngapain kemari? Udah cepetan, mau beli apaan? Sebenarnya Ayah mau beli kue atau enggak makanan kecil deh, Pok. Tapi kayaknya Lu kagak lihat apa? ya? Mata lo picek. Kagak lihat warung gue kosong. Lu kalau kesini cuma mau ngeledek gue, mendingan lu pergi dari sekarang. Pergi! Assalamualaikum. Salam. Hari ini gue udah dapat duit. Ini contohnya. Coba kalau gue main judi, belum tentu gue dapat duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong sama Ipe mau berangkat ngaji. Iya. Ini berkat nasihat lo tempo hari, hidup Bang Samin sekarang jadi berkah. Obyekan banyak, Bapak Bang Samin sayang. Haha. Sebagai tanda terima kasih Bang Samin, nih, Bang Samin ini hari dapat 70 rebai. Nah, buat Entong, ini ada 30 rebai plus 5 ratai buat beli ricai-ricai. Sintong dapat duit, tau. Apaan tuh Bang Samin ricai-ricai? Nggak kenal? Tanya sama si Abai. Sekarang Bang Samin mau goodbye. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye. Mau. Yuk. Giliran kita ketemu orang gebukin. Giliran dia ketemu orang. Kenapa ya? Bu Fatime kok jadi sensitifan gitu? Mungkin hari itu dia lagi nggak enak hati kali Jamile. Ini, bentar Ustaz. Gue perhatiin, Tat. Akhir-akhir ini penduduk di sini udah mulai kehilangan tata krama, sopan santun. Udah gitu, mereka asal ngejeplak aja kalau ngomong. Terutama si Entong tuh. Masa dia negor gue di depan orang banyak, baju gue sobek katanya. Masya Allah, si Entong. Lu ngajarin apa sih, Tat? Masya Allah, Pak Sabar, demi Allah nih, ayah nggak ngajarin yang enggak-enggak sama anak didik ayah. Nah, yang terakhir ayah ajarin tuh tentang itu tuh. Kulil hak walau kana muron. Katakan yang sejujur-jujurnya, yang sebenar-benarnya walau itu pahit. Itu aja. Tapi kok jadi pada begitu ya anak-anaknya? Nah, ini PR buat lu sebagai pengajar. Jangan sampai membuat mereka penduduk di sini salah tafsir. Dan akhirnya mereka melakukan sesuatu yang sesat. Mak, mak kok makin loyo? Mak sakit? Kagak, Tong. Mak kagak sakit. Mak cuman bingung. Kalau warung kita sepi begini terus-terusan, bisa-bisa kita gulung tikar, Tong. Gulung tikar? Kita kan jualannya pakai warung, bukan pakai tikar. Kok gulung tikar sih? Gulung tikar itu artinya bangkrut. Warung kita tutup, kita kagak bisa dagang, kagak bisa jualan lagi. Oh, gitu ya. Mak, nih, Entong ada rezeki. Ini duit dari Bang Samin. Entong udah berkata yang baik, jujur, walaupun itu pahit. Nih. Lu ada aja rezekinya, Tong. Alhamdulillah. Dasar nasib, nasib. Rezeki gue ini hari seret amat ya. 5 rebai. Biasanya udah dapet 30 rebai. Udah ngopi, udah ngerokok, udah madang. Nih begini nih, kalau lagi apek. Kok dia murung banget ya? Samperin yuk. Yuk. Aduh. Tong. Nih hari nih jatah gua nemuin Bang Samin. Iya kan? Tahu? Betul banget. Iya, ya, udah sama aja. Udah, ayo, ayo. Lu diem sini ya. Bang Samin. Bang Samin. Duit nih. Bener kan apa yang ayah bilang tempo hari? Bang Samin mendingan ngompreng aja di pasar daripada main judi. Betul Bang Samin. Innamal khomru wal maisir. Sesungguhnya hamar dan judi itu adalah perbuatan setan. Bang Samin mau mukanya Bang Samin kayak setan. Lu ngomong apa lu? Enak aja. Gak ikutan. Engkuk. Lu mau jadi preman pasar induk, ha? Tadang, tedeng, tadang, tedeng. Mau gua kepret lagi? Lu pergi gak lu? Gua garot-garotin semua nih. Jangan. Pulang, sana pulang. Udahlah bos. Ngapain sih si bos ngerjain Entong dulu? Kasian tahu si Entong. Diam lo. Pokoknya si Entong mesti kita kerjain. Tahu nggak? Iya bos. Udah gatel nih. Terus bos, gimana caranya? Anak-anak, Apaan tuh? Lu lihat anak gua nggak? Lu lihat Ipe nggak anak gua kemana? Si Ipe. Lihat. Dia lagi main sama si Entong. Apa? Sama si Entong? Iya. Yang anak maling itu? Iya. Ngajar. Padahal ayah udah bilangin, tapi dia nggak nurut. Terus katanya tuh, Empok Lela mah kecil kagak ada apa-apanya. Apa? Gua segede gini dibilang kecil sama dia. Iya, cuman gede omong doang. Iya. Nyerocos terus bawel. Jar. Dia bilang gua bawel. Terus dia bilang Polela itu sekali sentil, tuing, mental. Kurang ajar. Dia kata gua laler disentil mental. Di mana dia sekarang? Hah? Tuh di bawah pohon situ. Oh, iya. Ntar ya. Ipe! Sini lo. Sini lo. Udah berapa kali gua bilang, lo kagak boleh bergaul sama anak gue. Kenapa berkali-kali main mulu? Bentar, Entong boleh ngomong sedikit kagak? Ngomong apa? Buruan, gue mau terusin marah gue nih. Iya, sabar. Bajunya Empok bagus banget. Belinya di mana? Pasti mahal ya. Yang bener, Tong. Kemce ya, kemce. Nih, import dari Hong Kong. Di sini kagak ada yang jual, Tong. Mahal lagi. No, ada mute-mutenya. Oh, itu juga bagus kerudung sama itu juga bagus. Yang bener, Tong. Kerudung kita bagus ya? Dari bulu soang, Tong, bikinnya Tong susah. Ngejar-ngejar soangnya aja ribet. Oh. Nah, ini nih, Tong nih. Kalau kain kita nih tenunan dari Samarinda. Tahu kagak Samarinda? Kagak. No, di Karangbolong. Banyak. Nih, kita mau pulang dulu sama Ipe. Oh iya. Nih, bakal anak cakep, anak ganteng. Duit buat lu. Deh, dua aja, ya. Duit. Empo sama Ipe mau shopping dulu di mall, ya. Nyari soang sekalian. Yuk. Nah. Alhamdulillah dapat rezeki juga. Mak, Mak kok sedih? Mak kenapa? Bagaimana emak kagak sedih, Tong? Kita kagak ada beras bakal kita makan. Lu kan kudu makan. Kalau masih kagak apa-apa, kagak makan 2-3 hari, emak bisa puasa. Tapi kalau lu kan lagi masa pertumbuhan, lu kudu makan biar lu sehat. Mak tenang aja. Allah Maha tahu apa yang diderita oleh hambanya. Mak, ini ada beras. Sebutin nih, Mak. Lu masih bisa bercanda ya, Tong? Beras 1 butir bakal apaan? Emangnya kita ayam? Ngapain sih lo, Tong? Beras 1 butir aja lo masak. Ya Allah, semoga Beras yang satu butir ini bisa jadi nasi satu bakul.